Mi wantem tekem opotuniti ia blong lonsem wan flash appeal blong helpem olgeta pikinini blong Fiji folem Cyclone Winston we i kilim olgeta long las wik, long namba 20 February. Olsem yumi evriwan yumi aware se severe tropical cyclone Winston hemi bin badly, category 5 bakegen, hemi bin badly afektem ol islands blong Fiji we i lukim widespread destruction. I save mak long yumi long Vanuatu. Death toll blong olgeta hemi moa than yumi, i ova long 40. And yumi save se wetem bigfala namba blong olgeta we oli ded, certainly samfala oli ol parents we naoia oli no moa save lukaotem ol pikinini blong olgeta long education blong olgeta. Therefore, yumi gat hat blong yumi wantem openem hat blong yumi go long olgeta tu long Fiji. Long sem wei we olgeta oli respond taem we Tropical Cyclone Pam hemi hitim yumi. In fact, ol fes contingent blong ol Melanesian brothers we oli land long ples ia hemi olgeta. Oli kam helpem yumi long putumbak sam schools, blong karem samfala relief i kam blong helpem population, especially ol pikinini blong skul. Mo also, long taem ia, i no ol military nomo oli kam helpem yumi, be throughout long Fiji oli bin organizem tu, oli bin ranem wan bigfala campaign blong appeal we oli ranem long ol education institution, long USP, long olgeta schools, long wei blong helpem ol pikinini blong yumi. So olsem wan Melanesian country, yumi tu yumi wantem respond long wan smol wei. And purpose blong announcement ia hemi blong yumi lonsem wan flash appeal we bae yumi kolem Tropical Cyclone Winston Fiji Pikinini Flash Appeal, we purpose blong hem hemi blong yumi askem blong yumi wanwan, especially yumi we yumi stap long education sector, yumi we yumi stap long ol schools, yumi we yumi stap long Vanuatu, pat blong civil society, long private sector, sapos yufala i save help long donate. And stat wetem yumi long ples ia long Ministry blong Education. Vanuatu gavman hemi mekem pat blong hem, hemi allocatem 10 million long budget blong i go olsem immediate relief blong i go long Fiji. Emergency Secretariat oli ranem sam fundraising long las weekend, and bae oli stap continue yet. Ol studen blong USP long ples ia oli organizem sam appeal, oli resem sam mane blong sendem i go. Purpose blong mi, mi kam long TV tede mo long news hemi blong reciprocatem nomo similar appeal we olgeta oli bin mekem, mo blong complementem ol effort blong ol appeal we ol institution blong yumi long Vanuatu, including gavman, oli mekem. And mi wantem askem sapos hemi at all possible blong yumi ol staff long Ministry blong Education, yumi ol staff long ol departments long Ministry blong Education, yumi we yumi lukaotem ol provincial education office, yumi we yumi lukaotem olgeta schools blong yumi tu, yumi help long wan smol wei blong help long pembak sam materials blong ol pikinini we oli lusum during long cyclone, mo blong sapos i save help tu blong lukaotem sam kakae blong olgeta, o even in wan smol wei blong help blong riperem samfala facilities blong olgeta. Ating i gat wan schedule we bae i kamaot long news ia we hemi askem ol pikinini blong skul sapos hemi possible blong oli contributem 50 vatu wanwan. Yumi olgeta staff, especially olgeta teachers, sapos yumi save contributem 1,000 vatu, i kam go long appeal ia. Yumi long ol staff long department wetem ministry, sapos yumi save considerem similar amount o i go antap moa according long capacity blong yumi wanwan. Of course long campaign ia yumi stap appeal tu long olgeta we oli wantem help, especially blong ol pikinini blong Fiji blong oli save joinem, especially olgeta long ol ministries blong gavman tu, olgeta long private sector mo civil society. Lo yumi bae i gat wan bank account hemi open specifically for this wetem National Bank blo Vanuatu. Bae ol details blo hem bae oli just appear taem we yufala i wajem news ia lo screen, o bae yumi publishim later on. But while yumi launchem appeal ia, bae i gat sam box oli plesem lo ples ia lo Ministry blo Education, lo anyone we hemi wantem putum donation blo hem, hemi kam putum lo hem. Bae yumi askem lo olgeta schools blo oli mekem similar arrangements blo putum ol boxes lo skul blo olgeta, either blo ol pikinini blo skul o blo ol tija o eni man we i stap lo around lo community klosap lo skul, oli go putum donation blo olgeta. Mo bae yumi askem lo ol provincial education officers tu, oli mekem sem samting lo area blo olgeta. I no nid lo mi gobak long importance blo yumi helpem yumi lo taem olsem. Hemi wan act blo solidarity we hemi wan noble act, hemi wan blo wan noble cause. And disaster hemi no wan samting we man i plan lo hem. But hemi gud se olsem ol man we oli groap lo kastom, lo value blo kastom blo yumi olsem ol Christians, taem yumi harem se sam pipol oli nidim help, yumi mekem obvious thing and yumi assist. Purpose blo launching tede ia hemi blo talemaot se in addition lo wanem we gavman hemi mekem lo national level, in addition lo wanem we ol students olsem lo USP oli mekem, in addition to wanem we MSG Secretariat hemi mekem wetem sam narafala organization, ol skul blo Vanuatu tru lo Ministry blo Education wetem ol department blo hem oli wantem mekem sem mak tu. And from hemia nao i mekem se mi mekem launching tede blong flash appeal ia i go towards olgeta pikinini blo Fiji we oli safa folem Tropical Cyclone Winston we i afektem olgeta lo last weekend. So purpose blo declaration ia hemi blo talemaot se launching ia hemi open. And sapos i gat eniwan i gat eni, yumi wantem, sorry, yumi wantem as much as possible, sapos ol donation ia hemi kam in by Friday, namba 11 March, bae yumi no trakem tumas from hemi wan emergency, yumi wantem traem kolektem as much as assistance as possible mo lo wan short period of time. So yumi stap askem sapos evri donation we i kam tru lo ministry, i kam tru lo ol schools, i made available, yumi kolektem lo Friday, namba 11 March, blo yumi save sendem i go. I gat sam important contacts lo ples ia, sapos eni lo yufala we i wajem news, yu wantem gat moa information, yufala i save kontaktem Julia Whippy lo ministry lo ples ia, Virana Lini, wetem Emmanuel Garaisivi. Ating ol kontak bae mi putum nomo se tru lo Ministry blo Education. Finally, mi wantem tekem opportunity ia tu blo talem tangkiu lo attention blo yufala mo blo appeal se yumi ol Christian pipol blo Vanuatu, yumi ol pipol we yumi grow up lo traditional value mo culture blo yumi, yumi save se lo taem blo need yumi mas respond lo one way or another. So appeal ia hemi made specifically blo helpem olgeta pikinini blo Fiji blo oli continue lo education blo olgeta. Finally, mi save se plante lo ol pikinini blo yumi lo Vanuatu oli still stap yet anda lo suffering blo tropical cyclone Pam lo last year. And mi save se samfala bae oli feel se hemi not realistic tumas while yumi safa yet blo yumi help. But ating yumi evriwan ol Christian yumi save se the little yu save mekem bae yu karem blessing lo hem. And hemi really tru lo hemia se yumi mekem appeal i kam lo yumi lo Vanuatu blo yumi tu yumi givim helping hand blo yumi i go lo Fiji. And next time bambae yumi karem blessing lo hem. Smol toktok ia nomo mi wantem mekem. Mi talem tangkiu tumas lo yufala lo attention we yufala i givim lo harem mi lo tede. Tangkiu tumas.